Muntina um sopi u le naote ho, Israel gam boina ihesoh keuvin, ijasoh keuvin, news a jong jat jat imu tauvin. Israel gam boina ho hi akhang akhanga ihin vetna hile, lungdon umtah khat chu ahin ahi. Israel nam mite hi ihet dungjui uva chun amaho hi Pathen nam lhen, Pathen in ana lhen nam mite chu ahiuvin. Tu hin gavet dingin vannoi leiset pumpia hin nam lah hi ivetna le amaho hi aneo loi ahiuvin. Hinlah gam neocha khat kah a acheng uvin, hiche gam neocha khat, tua hilai gam alai neo khat kah a, hilai gam neo khat kah a achen vang uva hi, avela sese toh kidou dou jing ahi vanga, aneocha khat ahi vang uva koimacha in adou jou lou. Ipi ham, koimacha in amaho hi ajo kha lou lai u ahi. Tua jong hi gave leu hen Palestine te, Philistine te ti diu ham, Palestine te ti diu ham. Amaho toh hin nasatah in akidou uvin. Syria te toh hin, Gaza ho hite hin, ajet avei a nam ho hi, adeh a Iraq, Iran kiti, Turkey kiti, hitia hi Muslim gam tampi hin, Muslim gam sese hi alen alen thei. Ivetna le hin alen thei lheh jengin, ahivangin amaho toh hin kidou dou jeng uvin, Pathen nam lhen hinau khat hi akilang jengin ahi. Gave leu hen tu chunga hin thil kidang tahtah chu imu uvin ahi. Flag jong amaho chun kiletsah tah ahi, nuisatna tah ahi, a flag ho hi ahal u ahi. Ahivanga hichu chu Pathen thilbol kidang thei tah, mi vet dinga chu huin asem ahi ti jong ti thei. Ahivanga Pathen in anam mite min amu nem ding, achut nem ding adeilou dan chu hitobanga chu a flag choipa geiya jong chu hitia hi ama le ama kihal kha ahi. Chule thal kap pa hin, thal muntin kakap in tin, kamadon don kakap in ati vanga chu achaina loi tamtah akap kha. Hitobanga hi na, aloi tamtah akap kha. Hiti hin Pathen in alhen nam mite hi mo in avepon. Min nuisat in chutpha henlang, jat jat in gel henlang bol jongle Pathen in anisih in, aphat sih in, akimanchah nauva hin avelhi jingin, aching jingin, Pathen dihtah ahina hi aphongdoh jingin. Hiche hi mi tampi muthei hih jongle, adeh a Bible sim jing eiho hin ihet diuva thupi tah, imelchih diuva thupi tah, imudoh diuva thupi tah in kagel in ahi. Ipi jeh a nam neocha khat hi, neocha khat hi, hubanga nam len tahtah, Muslim mite, Islam te, agam aleiya, aphenga tou phauva ahivanga hiche gam neocha khat hi ajo lou ham ti hi, tu chunga jong hin akikaptona ho, bomb akisetona ho hi gave leu hen. Hiche hi suna hi. Hitia hi Israel mite hin vanlaijol a hi ipi bomb hita ta rocket ipi pi an min an kaplut kigot ho hi amaho hin, ipi ham, defense system, defense abol uva detect, a detect kha ahile, hitia chu vanlaijol a chu tol hung chu masanga vanlaijol a chu akap lhah jiu ahitan ahi. Hitia hi jat dang hon, akidoupi hon, Gaza ho ahin, ahiloule hitia Muslim ho ti taute lhangpi, amahon ahin kap ho chu, amaho gam tol hung chu masanga hitia hi amun muna vanlaijol a pohkeh sah u ahi. Ivetna le hin lungdon umtah, hitobang hi, hitobang manchah hi gamdang ho hin anei lou. Hitobang hi Pathen in amaho a dinga hi chihna thepna, agam avenbitna dinga Pathen in miching mithem tahtah hi Israel sunga hi apensah a, avenbit jing ahi. Hichu suna hi, hiche hi jana, jana hi, gave le hin ama hiche ho hi kichih tho. Hitia khu rocket khu kikap tho jing ahi. Ahivanga amahon hiche system, defense system abol pau chun detect abol kha ahitai. Kap, vanlaijol a kap lha jing. mipi athi jong tampi um in akiphin hi. Hitia hi. Was here, keen to show us what Israel faces from Hamas. No one can look at this and see anything other than a tragedy that has happened here. Hichea amaho lamkai pan aseina chu, hiti hin kikapto cheh cheh jong amaho hin milham mo umna hi akap pouvin, Pathen gingte ahinau kilanna khat chu, mihem milham ho suhkhah louna ding te in ahin, hiti chun military ho umna, amaho akap thei diuva lomtah ho chu hichu ana attack jiu ahi. Chule hiche akapnau mun chu hiche ahi. Israel te in, in dan 12 military ho umna, amaho Hitia hi amahon jong alethuh u ahi. Tu chunga akibolnauva hi nasa thou ahi. Tijat umtah ahi. Asunga khu mi ijat thi ding tam, mi ijat um ding hitam, avel a ho khu ijat asuhkhah ding hitam, ti ho hi. Ahivang government hon hiche hi ahin kap masang uva chu mi asuhtheng uva mi umsah lou diu jong chu thu apeh thou u ahi. Hiche ho hi ibola ihin sei u ham iti ahile, Israel te hi mi ijat in do hen lang, mi ijat in munem hen lang, muse jongle, Pathen in atundoh nam mite, Bible sung isim a le Pathen in nikhat le ahin tundoh ding nam mite chu hikit nalai u ahi. Hiche jeh a chu itobang in min do hen lang, itobang in kisahpi hen lang, itobang in munem hen lang, itobang in muse jongle, nikhat le Pathen in ahin tundoh thotho ding ahi. Hiche jeh chun i umnau mun cheh a Israel nam mite a dingin taopeh u hitin. Pathen in alhen nam mite hi i taopeh uva, i ngailut uva hi Pathen i janau, Pathen i hounau dihtah khat jong chu ahin, hijeh chun amaho a dingin taopeh u hitin, ahahsat agenthei ho tampi ato ding u tahsan umin, amaho dingin taopeh u hitin, amaho hi tuin ijat in sunem kigo hen lang, suse kigo jongle, asuhset jou lou ding u ahi. Pathen, amaho hi, amaho gel dan a chun, Muslim te gel dan a chun, nam khat le nam khat kidou ahiuve, tin gel nauvinte, hijongle, asat teng ule, akidoupi teng ule, amaho hin Pathen, hingjing Pathen chu adou jiu ahi nahi. Hichepa hi amahon amu lou jiu ahi. Ahivang Pathen ading jingin, ti chu tua video clip neocha cha ihin vetsah nauva kona chu Pathen aum jingin, Pathen in apanpi jing uve. Mihem chihna thepna meimei a hitia hi hatmana alolhing ding ahilou le ahijou ding thil aumpon. Pathen in adinpiu, Pathen in aumpi jing uve. Masanga Pathen in ahin chin jing uva, ahin puikhang jing bang uva, tu khanga jong, ahung lhung kit ding khanga jong Pathen in aumpi jing ding u ahi, ti hi tuni phatna eiho Bible thu toh kitoh a, Pathen namlhen mite ahiuve ti chu iphondoh nauva ihin sei u ahin, hiche ho hi eihon jong lunggil tah a igel uva, Pathen hi, ihoupau hi adih mong mong e ti hi ama thangvah puma hinkho iman jing diu. Eihon jong tua hinkho iman nau sung hihen lang, ahung lhung ding hijongle, imakho hinkho a Pathen ging jinga, Pathen toh kibon jinga, Pathen hi thahat thilbol thei ahi. Mo Pathen thei ahipoi, chidang namdang te Pathen toh akibang poi, akilou poi, ti ahi. Hangsan tah a Pathen a dinga ipan jing uva, Pathen a dinga kal isun jing diu hi Pakai mina ikitem nau ahi. Pathen in hiche video clips, hiche video chomcha ve jouse, ama ginna le ama janan phatthei eiboh peh tauhen. Kakipah e.